Yan. Hindi. Kahit saan naman yan eh. Kahit saan naman yan, walang problema eh. Dahil kasama naman yung tagilid yan eh. Ito nga sinentro doon. Ha? Yan na nga. Ito na nga yun. Yan na yung sentro dyan. Sa sentro yun doon. Oo, susarama yan doon. Tingnan mo doon okay. Yung moon nun, gitnang-gitna yun. Yan, tama nga yan. Ganyan. Di tama na yung sukat ni Erwin.